Hwnkhe bebsong hai hai nong bagwi tini bo ang video update wngkha twi phaijak, hwnkhe bebsong nok thumbnail tei title nugwi no saimankha na tini video bo bahai wngno, hwnkhe bebsong tini video wngkha belai no uanamasingcha tei o video no nainai bebsong norok belai no kha bo khamjaknai, hwnkhe abono bebsong ang nong bagwi tini haino hai video update wngkha twi phaijak, hwnkhe bebsong nok thumbnail tei title nugwi no saimankha na tini video bo bahai wngno. Hwnkhe bebsong nok tini video no puila ni simi paithak jora twi nai tongdi, tamni hwnle bebsong norok video no kisa misa skip rok khlai khe norok o video ni bisingtwi norok buji maya wngwi manai. Hwnkhe abono twi nai bebsong norok kisa video no skip khlaiwi naima khe belai no chanai. Phaidi hwnkhe bebsong chwng bisi kok saiwi nai chwng chini video no chengnani bwkhak thanglainai. Hwnkhe bebsong norok video no puila ni simi paithak jora twi nai tongdi. Phaidi hwnkhe bebsong bisi kok saiwi nai chwng chini video no chenglaisinai. Hwnkhe bebsong tini video wngkha haino hai chini bukhukjwk khoroksa bwsai bai risi twijakmang twijakmang no belai no dadak sidak mamli kasai phaikha, tamni hwnle bebsong bo a kami o bo tongnani se moto wngliya. Hwnkhe tamni hwnle bini bwsai chuwak nungo tei bui bai risi twimang twimang no bo chini social media o bo dadak sidak mamli kasai phaikha. Hwnkhe bebsong belai no khairokma singcha, tamni hwnle bebsong obo hai nugwi nai ang belai no kha khamkha. Tamni hwnle bwrwi borok no obo hai khe social media rogo obo hai khe tabuk kok rwmani bagwi belai no ang le kha khamjakha bebsong. Hwnkhe norok video no kisa puila ni simi paithak jora twi nai tongdi, tamni hwnle bebsong norok bo video no nainai belai no kha khammano, tamni hwnle chini o bukhukjwk bo kha kabwi belai no bo khairokma singcha khe chwngno sawi khna rikha. Phaidi hwnkhe bebsong chwng main topic o thanani swkang haino hai chwng chini o bukhukjwkni khuktwi thaisa thaini kok khwnai nainai na, hwnkhe tei bebsong norok bo bini o mampli rokno kisa kaham khe nai tongdi. Phaidi hwnkhe bebsong chwng bisi kok saiwi nai chwng chini bukhukjwkni mampli rokno kisa kaham khe nai nalaina. Ani kami da Murabari. Murabari. Yang biyang phaimani? Ang da? Ang ko, ang murung ani bwsai bai satokjagwi. Ani bwsai humnwi no ano bo toko. Nokni okhordi hino. Bai, ang atwi bari ba, ani para bo ang horwi thangkha. Wngko nokni ongkhor ongkhorwi ta ang thango, wngkha para o thangmani, a thangphuru bo ano lama kasui ani bwsai narogo. Kak naro hwnkhe, ani school ani bwsa no tongphai phuru, lama lo kasui narogo. Hwnkhe amono nogo haibo bo ano satok pitok khaio. Nwng sak sak tongo. Sindal atwi rok hino ano ani bwsai do. Nwng sak sak se tongo hadewi ano. Ongkhor thani atwi rok wngo dago. Hwnkhe to phano ang ani bwsai hwnwi. Ani bwsa bwtwi rok tongo. Bwsa masa kaikha ani bwrwi. Hwnkhe ani bwsa bari rok tongmani ang laisuo ta. Hwnkhe laisuo hwnkhe ani bwsai bai ang kagwi bahai chanani toba hamya phano. Bwsai bele ani. Hwnkhe to phano ang tongo ani bwsai bai. Emne sal bwswk kha nok nokhormani obo hai? Ang nok nokhorma kai robani nokhoro. Robar. Robani wngko 9ta rogo hai ang. Gija manjak haio to. Hingai ang aphuru ani bwsarokno bo kamwi haio. Ang nogo tongphuru. Emne butok da khai no? Bo aboni sala sikang iko ang bono doctor twlango do. Ani bwsai sore hamya. Bohok sajago. Sitoro sajago hwnkhe iko jaga rok reniwi bono naibikha. Pukhur rok renikha. Ka rok renikha. Chini kunu si chana kwrwi ani. Ani bwsani life tamo wngnai, ani jaga rok kwrwi kha. Card rok bo ribikha ani, ang mai bwsano bo palaiya, ang yagul sui bwrwi. Salo 350 mano, ani iko yagulni rang 350 mano, hwnkhe ang mano no paina hati dengno. Ani bwsano ang nugwi kap, ani bwsajwk masa Agartala o. Nini bwsai khe samung humung khe da ba? Bo sore hai wngmani nogo tongo chao, atwi no hwnkhe tongo chao phano. Aisi nai khe nwng no? Hwnkhe pukhur rok rani bo ang bwsaya, ani jaga rani bo ang bwsaya. Bini o sori o mang thango. Emne aswk jora khai se nono satok pitok khaio. Ano to phano yago rok sukma se ati hino. Yagol saja thangai. Sano bo bai sikla tongwi hayo. Ati hino ang yagol thamani. Ani a yagolni borok no ang sao ani mami no. Chini parani no mama mohoni bi. Chini oro ang bono saka. Mami ani bwsai to ati hino. Nini khugo yagol hamya se. Ano sikla tong, sikla tongwi se abo hino gai ano bwsa ano sungwi di hini. Nungkai satung watwi manjagwi. Bwswk yagol soini bwsaino charwi se. Nwng hinjak ano sungwi di hini bwrwima. Buitwi bwrwi hinkhai tongla khamo. Nwng Nwng sulana borok. Nwng wngwi se tong bo soi ano ani para ni buma no bo hino. Ang para ni o thango ang para rogo sagoi thango no ani para o. Hino para ni borok bo hino. Nini bwsai no chwng sarak ya. Nini bwsai chwng chini kok rok no bo rio. Nini bwsai chwng kwthwng sarak ya nwng para simi sabai. Norok khusto khai tong khna emne. Ani bwsai je khusto khai kina. To phano khusto khai phano ani bwsai nang maya nangliya. Mane bwrwi nwng yang ni bwrwi songothon rokno tamo khe sana muchung obo hai khe nwng birman bikha to kwlai tongma bagwi. Ani birmano abono ani bwrwi rokni bodol rokno ang sana muchungo ano kisa help khai baidi. Ani bwsai muchung tongmani bui sai maya. Ang simi sai mano. Bui bo hinai na ano nwng bwrwi ni wngwi nong nong logi sara bwrwi ano bui kwbang no hino. Ani chaya phano si tu. Ang to phano buini kok no ang uansukliya. Ani sakni langma ang thwina hwnwi no wngkha do. Ani bwsano ang maya pok maya. Nini bwsani mung tamo? Ani bwsani mung Subur. Boyos bwswk? 45 bosor. 45. Hwnkhe to phano ang. Nini mung? Ani mung khai Bela Debbarma. Kami boro? Mulabari. Mulabari. Cherai khorok bwswk? Ani cherai rok chwla kaisa kusu. Chwla kaisa na? Bwrwi kwnwi. Bwrwi kaisa kaisa kha. Ani para no basayo. Itiyo. Bo, bwrwi hinwi. Nwng de o bura bai thuinai. Nwng de ani bihik bai sikla tongnai hinwi doga tanjak. Bongni nok ta swbai swbai kha. Abo to phunukma hamo. Bongni nok doga tanwi. Ani bihik bai de nwng sikla tongnai hinwi ani daino bo hino. Ang buini nogo thukai bo doga rok tanjago hwnkhe. Nwng ani bihik ani buphai onek kwbang. Bini ani toini bwsala bo bai bo ani se twijakha aphuru. Ang mairum kwrwi ani no. Ang a bongkho thangwi se ang mairum kwrwi ani bono songchao. Hwnkhe mairum kwrwi ang ati khe songchao se ani bwsai hino. O nwng bo sipak phalwi tuo. O mairum no hwnwi ano ani no bo hwnkhe ano o ko a buphaio. Bongni chaba kaba bera a horo tongo buphaiwi nwng ani bihikno muthunai bono phachina hinwi khe to phano borok. Nijini bo taba bo tomung sitara hwnkhe se wngna de bo musuk hwnkhe ang musuk wngna de hinwi to phano bo wngoliya. Ani bwsaino ta bo khaliya. Abo hino kha ang tei waisa hwnkhe basui bono naidi phalani hinwi bo hino. Ani buphayung oro kuno ta bo hino. Bode nwng khai mairum kwrwi hinwi se ang nono khairogwi se naro. Nono bo yago nahanai kwrwi. Ano yago nahanai kwrwi. Ani bwsai kijak ano yago nahanai kwrwi. Nono nahakai se nwng bai ang nisi twijago. Nwng bujago hwnkhe nono nahanai tabla ang yago nahajakya bui bai. Ang nasilaijago. Bwsaini bo, ang bwsaini bodolano, bwsaini phal phal ang nasilaijago diba. Ati hino, nini bwsaini gwnwi ang nono yago naharjakya. Nono nahana muchungo nwng. Ang nono rina muchungo chari maya, ati bai hinwi. Ano bui hita twlang maya ta ang bo thaya. Ang bo tei phan tong hita ang bo bui bo thaya. Ang bo tei phan tong. Hwnkhe bebsong rok kaham khe khwnai mankha chini o bukhuk chwngni khuktwi, tei kaham khe khwnai mankha tei kaham khe sawi mankha. Hwnkhe bebsong kha khaio norok kaham khe bini o khukni bisingtwi bo buji mankha hinwi. Hwnkhe bebsong nono ang tei waisa haino hai o bukhuk chwngni o story no ang nokno tei waisa kaham khe swbai sukrubui sai khwna rwna. Hwnkhe bebsong norok video no puila simi paithak jora twi nai tongdi. Phaidi khe bebsong chwng bisi kok saiwi hai chwng chini bukhuk chwngni o story no tei waisa swbai sukrubui sanani bwkhak thanglainai. Hwnkhe bebsong o patimungni thai wngkha Murabari kami amchaio. Hwnkhe bebsong norok nugwi mankha o bukhuk chwngni khuktwi bo norok khwnai mankha. Hwnkhe ang nokno tei waisa haino hai teisa kaham khe sai khwna rwna. Hwnkhe bebsong o chini o bukhukjwk wngkha bini bwsai bai risi twijakmang twijakmang nokni rwkhlai rohorjakha, tamni hwnmale bini bwsai wngkha chuwak mang nwng tongo tei samung humung khlaiya, nogo mang tongwi chuwak nwngo beraio tongo amtwi mang tongo. Hwnkhe chini o bukhukjwk se buini hugo thangwi nai samung humung khlaiwi nok nukhungo choli riwi tongo tei bini bwsa bwtwi rokno bo pori riwi tongo hinwi sakha. Hwnkhe belaino chini o bukhukjwk khairokma singcha khlainai bo belaino kosto khlainai nok nukhungo chalogwi ma tongo. Hwnkhe bebsong belaino khairokma singcha bo kokno tamni hwnmale bebsong ang belaino video no nugwi nai belaino kha khamkha tamni hwnmale bwrwi borok obo hai khe nok nukhungo chalok tongmani nugwi nai belaino ang bo kha khamkha. Hwnkhe bebsong norok le o video no nai nai bobo hai uansukmung uansuk hwnkhe bebsong norok kisa video ni comment box o norok kisa comment khlai sana ta pokdi tamni hwnmale bebsong ang bo nokni uansukmungo kisa khwnai nainani muchungo. Hwnkhe bai bwswng tini salo mwswk jora twi nang tamni hwnmale bai bwswng kok sate sate video kisa logwi thangkha, hwnkhe bai bwswng ang puilano nakar sano. Hwnkhe bai bwswng nok tini no chini o video no jodi se norok chajak tongkha norok video no like kaisa khlai nani ta pokdi, tamni hwnmale bai bwswng ang nokno belai kosto khlai nokno ang o video swnamwi ma phunukha. Hwnkhe bai bwswng tei nok jodi se tini nok chini RD News channel o puila khe nok chini channel no subscribe khlai nani ta pokdi, tamni hwnmale bai bwswng chwng video upload khlai khe norok chini video kwtal kwtal nainani bagwi. Hwnkhe bai bwswng tei jodi se norok o video no aswk khe khabai khubai chajagwi tongkha nok kisa o video no maya doya khlainai, nong dolongno kisa share khlainani ta pokdi, tamni hwnmale bai bwswng chini tei takhuk tei bukhuk songbo luku songbo o video no nainai bongbo buji manani bagwi tei sawi manani bagwi. Hwnkhe bai bwswng tini salo mwswk jora twi nang sinai, hwnkhe hai nok bai bwswng salo tei waisa malai phirnai, bai bwswng norok RD News channel bai sal brum brum no kwrwngwi tongdi, nong ang video daily daily no sal brum brum no chayawi ri tongnai. Phadi hwnkhe bai bwswng chwng video no mwthang lai sinai, hwnkhe bai bwswng norok bahai nai bwswng salo tei waisa malai phirnai, hwnkhe bai bwswng no jotono no hambai.